choose your character. Salut à tous, c'est Moustique50, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour le 50e épisode de Judgment. Alors la dernière fois nous avons avec Saori attiré Kido pour qu'il nous fasse des choses de Peggy 18. Et pour le piéger, pour le faire venir à Kamurocho. Pardon. Parce que le temps presse, parce que Shinpei Okubo va être exécuté, donc du coup pour arrêter Kurowa, la taupe et tout, on avait besoin d'attirer Kido pour arrêter tout ce complot. Et donc là on va aller interroger Kido. Oui, Kaito aime bien mettre les gens en slip, donc bah on a mis Kido en slip et on va l'interroger. Oui, c'est bizarre, mais oui, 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 c'est Kaito, c'est notre bro, on l'aime. Allez, on parle à Kido. さっきバッティングセンターに来た連中は何だ。いや、それは。あんたはいつだって守られてるって。そう言ってたよな。誰があんたを守ってる。早く言えや。今更カッコつけんなって。ずっと私を誘ってくれてたろ?ん?取材も終わったし、本格的に可愛がってあげるよ。メス猫ちゃん。世界を救う新薬の開発者。 その裏の下手な一面か。こんなの流れたら孫の代まで、いい笑いもんだな。やめろ、頼むから。こんなさっきバッティングセンターに来た連中は厚生労働省が雇った。ゴロツキだ。事務次官の一ノ瀬が雇ったんだろ。そうだ。そうです。じゃない。 そうです。私が連れ去られたことは一ノ瀬さんの耳にも入っている。早く解放しないと、さっきみたいな連中がここに押し寄せてくるぞ。大丈夫、その時はここにいるオールスターで歓迎するよ。じゃあ次、3年前の事件のことだけど。はい。 創薬センターで入院中のアルツハイマー患者が死んで、山の中から遺体で発見された。犯人とされたのは大久保新平。でも実際には、あれは生野が後で行くないの人体実験で死なせた事故だった。あんたはそのことを知っていたな?あれ?返事がない? じゃあ例のセクハラ映像、ネットに上げてくるよ。待ってくれ。だったら答えろ。ひど。知ってました。いつ誰からどう知らされた。ダメだ、話せない。話したら私はもう。だからちょっと待ってくれ。待てないよ。大久保新平の死刑執行が迫ってる。 だからあんたがここにいるうちに全部引き出さなきゃならない。もしどうしても必要なら拷問だってやる。君は弁護士だろ。犯罪者になる気か?ん?俺を犯罪者にしたくないって?そうだよ。なら全部説明しろ。ここにあんたの助けは来ないんだよ。 少しだけ時間をやる。俺が戻るまでに腹決めといて。軌道はもう落ちてるよ。多分今はどう立ち回ればいいか頭の中で計算してんだ。かもな。 ちょっと一息入れてきたら、少し時間空けた方が木戸も帰って喋るだろうし、僕らでちゃんと見てるから。気使ってくれてんの？まあたまにはね。八神さんだけ昼からずっと動いてたでしょ。
Oui, mais on va aller interroger Kido. Oui, on va aller l'interroger, on va pas perdre de temps, on va l'interroger. Il a dû bien stresser, je pense. Il sait qu'il ne peut rien contre moi, de toute façon. Kido, Kido. Allez, parle, mon ami. Pas mon ami. Putain, il faut encore une fois. Oui. 3 ans前. ショーのアドデック9の人体実験で患者を殺した。あんたはいつそれを知った？アドデック9の記者会見のすぐ後です。ショーの本人の口から直接。あの時のことは今も思い出すと体が震えてきますよ。あいつへの怒りで。 アドデック9が有効なのは今のところマウスに対してだけです。そりゃ分かっている。でも人体にだってきっとうまくいく。いえ、そうはいきません。何なんだ。めでたい記者会見の後だぞ。今日ぐらいそんな話いいだろう。本当にお前は無粋というか仕事バカというか。 今日の会見には一ノ瀬事務次官も喜んでた。うちは閉鎖どころかでかい予算が流れ込んでくるぞ。あとはお前がもう一頑張りして薬を完成させれば。現段階でアドデック9の臨床試験を行えば被験者はまず間違いなく死にます。なんだと？なんでそんなことが断言できるんだ。 大久保新平は無実なんです。あ？急に何の話を。あの判決通り彼はうちの入院患者を殺してなどいません。患者を殺したのはアドデック9なんですから。どういうことだ。あの事件は アドデック9の人体実験だったんです。私の独断で投与しました。なんだって。私は世界が待つ新薬を一刻も早く試したい一心で投与した途端に恐ろしい悲鳴が上がりました。私はその口を 両手で必死に抑えて。じゃあ君があの老人を。なんでそんな馬鹿なことを。じゃあどうするんだ。今日あんな華々しい会見までやって、アドデック9をぶち上げたんだぞ。それも私の名前でだ。今日会見しなければこのセンターは閉鎖だったはずです。なんで事前に何も言わなかった。言えばあなたは逃げたでしょう。 会見は行われず、センターも閉鎖。世界を救う新薬もお蔵入りだ。でも私はアドデック9を作るために人生を研究に捧げてきたんですよ。私には関係ない。なら私は降りる。心配ありませんよ。え？協力してください、木戸先生。 アドデック9が無事に完成し、死さえすれば何も問題はないんですから。そしてあなたはその開発者として名誉を歴史に刻み、富も手に入れられます。でももし今事実をぶちまければ私もあなたも破滅するしかない。失うものが大きいのはあなたの方です。 ショーノ、お前は。
翔野が打ち明けたのはそれだけ。まだ他にもあったろ。翔野は他にも人を殺してる。大久保新平を殺人鬼に仕立てるために、その寺沢恵美を殺したと。やっぱり知ってたんだな。おい、 Il est à notre merci, il ne veut plus rien nous cacher. その後は何があった？ショウノがテラサワエミを殺した後。あんたたちはもう全部わかってるんだろう。副所長のハシキを始末したな。私がやったわけじゃないって。ハシキは アドデック9の弱みを嗅ぎ回ってた。ショウノやあんたにとって目障りな人間だ。ただ、それを何とかするには助けが必要だった。アドデック9を守ることで利害が一致する味方、それが誰かといえば。 La personne qui a aidé Shono et qui doit protéger AD9 était... <笑>創薬センターを厚労省の一ノ瀬だ。創薬センターを厚労省の天下り先として育て上げた官僚のトップ。そうです。私と翔野は一ノ瀬さんに全てを打ち明け助けを求めました。あの人は政治の表も裏も知り尽くした剛腕で有名でした。 私と翔野は意を決して人体実験で患者が死んだことも寺沢恵美のことも打ち明けたんです。すると一ノ瀬さんはそれら全てを隠蔽し続けると即決してくれた。何があってもアドデック9とその利権を守ると。だからハシキの口を塞ぐことにも躊躇がなかった。 元々一ノ瀬さんはハシキが梶平のスパイということも知っていたんです。その一ノ瀬の手配で羽村と黒岩が殺し屋として雇われたのか。ったく、クズがクズを呼ぶって感じだな。ハシキが死んであとはアドデック9さえ完成すれば全てが丸く収まるはずでした。しかし臨床試験をして、 もしまた人が死ぬようなことがあれば、新薬の完成は夢と消える。そしてセンターの存続もなくなり、それまで払った犠牲も全て水の泡になる。何言ってんの？犠牲を払ったのはあんたらじゃないだろ！あんたらが一滴だって自分の血に流したかよ！ <笑>話続けてくれる？手をこまねいていた私とは対照的に、ショウノは積極的でした。彼はこう言いました。アドデック9の完成させるためには実験の失敗を恐れてはならない。そして成功するまで実験を続けるべきだと。さらに、 アドデック9の開発を早めるため、ショウノは極秘の人体実験ができる仕組みが必要だと言い出したんです。仕組み？もしアドデック9がまた人を死なせてしまっても、それを隠せるなら危険を承知で何度でも実験は繰り返せる。つまり実験台の確保とその始末が速やかに行われる仕組みです。 それができれば薬は必ず完成させると。それで強霊界のヤクザたちを実験台に。一ノ瀬さんは翔野のその希望を全面的に聞き入れたんです。私は翔野が必要とする裏金の調達役でしかない。創薬センターには厚労省の予算が流れ込んできました。
それを使ってショーノはカムロ町に秘密のラボを作らせたんです。秘密のラボ。人体実験はそこで行われてます。アモラは parlé d'un labo secret pour expérimenter sur les humains du Omaluren。そのラボはカムロ町のどこにある？いや、細かい場所までは。私はショーノと一ノ瀬さんの話をそのなるべく聞かないようにしていて。そこが殺しの現場だ。凶霊界のヤクザたちは全員その場所で殺された。そこになら何か証拠が残ってるはずだ。おい、本当に場所知らねえのか？黒岩刑事ならもちろん知っているはずです。あんたと違って口を割る相手じゃない。それなら。ラボの設置を指揮した人物がいます。誰なの？一ノ瀬さんの部下で、名前は石松。その名前、確か羽村も言ってたな。殺しの仲介人だ。そいつはどこにいんだよ？カムロ町のミレニアムタワー、あの中に厚労省の支局分室があるんです。今夜はそこにいると聞いてます。何？支局分室って？ショーノのラボを管轄するためだけの部署です。表向きには存在しません。看板だって違う名前で出てます。そんなのがカムロ町に？まあとにかくよ、石松はラボの場所がわかるわけだろ。なら話は早い。ええ、また裸に向いて聞き出すんですね。いや、それよりいい考えがあるよ。ん？まずその石松さんを秘密ラボに向かうようになんとか仕向けるので、僕らはそれをミレニアムタワーからこっそり尾行する。なるほど、石松に直接道案内させるってことか。でもよ、どうやってそいつをラボに向かわせんだ？あ、そこはさ、大丈夫、木戸が石松に電話をかければいい。は？俺らが小野のラボを嗅ぎつけたらしいとか、そんな風にさ。で、ラボの様子を見に行ってほしいって頼むんだ。それ、いいんじゃない？私が石松にそんな電話を？せいぜいうまくやれよ。出なきゃセクハラビデオをばらまくぜ。決まりだね。石松の特徴は？年は50代くらいで、グレーのスーツ、小柄で160あるかないか。ああ、いつも手袋をしてます。そんなおじさんたくさんいるって。他には？ネットで写真を漁ればわかるかもしれません。石松って名前だけで検索しろっての？いえ、そうじゃなくて、一ノ瀬事務次官の写真を探すんです。多分どこかで石松も一緒に写ってるのがあるんじゃないかと。なるほど、それなら少し時間をかけりゃ見つかりそうだな。じゃあ海藤さんと東はここで軌道を見張っててくれる？おう。僕は？杉浦は俺と石松の尾行、こっそりやんのは得意だろ。まあね。ならすぐに行こうよ、ミレニアムタワーに。石松の写真は見つけ次第お前のスマホに送ってやるよ。ああ、作戦開始だ。Ok, direction Millennium Tower. C'est parti. Je suis un peu blasé parce qu'on va avoir une phase de filature en vrai. Mais bon, je pensais que c'était la dernière fois, mais non, ça va être celle-là la dernière du coup. Ah, les phases de filature, vous savez ce que j'en pense, hein.
Bon, j'espère qu'elle va pas... Dans mes souvenirs, elle dure pas très longtemps, donc ça devrait aller, mais... Ah là, j'ai pas envie, quoi. Ah, il y a des ennemis là-bas, allez, un petit peu de combat, ça va pas faire de mal. Eh oh, les gars. Venez vous battre. Ah, il m'a coupé dans mon action. Ah, salaud. Ah bah non, du coup, il est KO. Voilà, victoire. Je vais peut-être aller manger un coup. Pour me soigner. Tiens, salut toi. Il a chéri, merci. Voilà, parfait. Hop. Voilà, le repas c'est fait. Tac. Et bah de rien. Encore des ennemis. Bah ils sont où? Ah ils sont là. Raté. Hop. Voilà, parfait. Ah, il va donner de l'argent. Ah non, c'est juste un pass de jeu peut-être. Je vais regarder ce que c'est. Un Tunex Z. Okay. Ma foi, pourquoi pas. Hop, on va rentrer dedans. Alors, fallait en haut ou en bas? Hop, on va descendre par là. Un raccourci, ça sauve la vie, comme dirait Snake. Qui s'est connecté deux fois pendant la cinématique, hein, on l'a vu. Oh, ok, je sais pas prendre des escaliers, c'est génial. Voilà. Bah non, c'est où? Qu'est-ce que c'est là? Ah, peut-être que je suis collé tout en haut. Non mais attends, c'est quoi ce délire? Bah non, je peux pas prendre des ascenseurs. Ils disent que je suis au bon endroit, mais sans l'être, sans y être. C'est quoi ce troll? Ok, je me suis perdu. Comment je peux me perdre? C'est fortement agaçant. Que l'objectif est là. Et une fois que je suis là, ils disent que j'y suis plus. Qu'est-ce que... Ça y est, ça m'énerve. Là, je peux pas descendre. Ah. On va aller vers le toit. Peut-être ça qu'il faut faire. Hop là, excusez-moi. Tac. Bah non, c'est pas le toit. Ou alors je dois aller dehors. Y'a un truc qui se... Ah oui, d'accord, ok, je vois ce que c'est. Attendez. Je sais plus c'est pourquoi, mais je vais la prendre plutôt. Ah. D'accord. Alors attendez, j'ai débloqué des aptitudes du coup. Qu'est-ce que j'ai débloqué? Ah, ils disent que j'ai débloqué un truc ici, mais ils me disent pas où. Ah si, ah, alors. Ouais, bon, pas utile. Pas plus utile que ça, mais bon, bah, moi j'aurais trouvé ça. Au moins j'aurais trouvé ça. Bon, bah, je sais pas. Je vais aller à l'extérieur, peut-être qu'il faut que j'aille à l'extérieur. Là, je peux pas passer, super. Mais.
Ah mais ça m'énerve, je comprends pas où je dois aller, ça m'énerve. Attends mais j'y suis à la Millennium Tower. On est d'accord, hein, y a pas... j'étais dans le bon chemin. Je comprends pas. Alors y a un... soit c'est un bug, soit je me... soit je dois aller à un endroit spécifique et je m'en rends pas compte. Vas-y mais arrête de te prendre le mur, je te promets Yagami, ça va te faire du bien. Ils disent que je dois aller là. Mon objectif il est là. Ah purée, il était là-bas. Oh là là, mais qu'est-ce que c'est débile. C'est juste là, mais quel débile. Qu'est-ce que je m'énerve parfois. もしもし。カイトだ。今お前のスマホに石松の写真を送ったぜ。じゃあな。これが石松ね。で、グレーのスーツに手袋か。ここならビルから出ていく人を見張れるね。 ラボの場所を突き止めたらそのまま中に突入することになるけど準備はいい？ああ、大丈夫だ。カイトさん、こっちは準備OKだ。キドに電話をかけさせろ。了解。おう、名演技を頼むぜ、センター長さんよ。聞こえるか、ターボ。キドの電話はうまくいった。 Je sais pas si on doit faire une phase de recherche ou si on le trouve directement. Non, c'est à nous de le faire. Ok, ok. Évidemment que c'était pas lui. On peut pas bouger. On peut rester que sur place. D'accord. Bah on attend, hein. Ah peut-être que c'est lui. Non c'est pas lui. Il a pas les gants. Non il a pas les gants. En hauteur. Attendez, Jean-Michel aveugle, c'est moi. Ah attendez, j'ai vu quelqu'un avec des gants là-bas. Non c'est pas lui, il est un peu plus... Ah quoique... Non c'est pas lui, il est gros. Quoique... Ah non. Si c'est lui. Et si on l'a trouvé. Nice. Je savais hein. C'est pas du tout suspect ça Yagami. Allez, phase de filature. C'est la joie. Ouais mais je crois que ça va assez vite parce que lui pendant un moment il court. Vers la cible, ouais bah je me doute mais... Si tu veux Michel, je peux pas aller à 50 endroits quoi. Non.
Oh, c'était chaud. Le truc pas du tout suspect à part ça. Hein. Ah, il se met pas à couvert? Oh, le con. Bon bah c'est un fail. J'adore les phases de filature. Premier game over de ce jeu, dis donc. Ah non, c'est peut-être le deuxième. Le premier ou le deuxième? Je sais même plus. Jean-Michel, pas de mémoire, c'est moi. Bah, bon appétit Florence. Bon bah on recommence, putain, cette phase de filature infâme. Oh allez, on peut pas passer ça. D'ailleurs, arrête d'envoyer des sextos là, dépêche-toi. Oh, je le voyais beaucoup plus petit que ça, il est plus grand que ce que je pensais. Allez, phase de filature. Bon, en espérant qu'elle se fasse assez vite. Vous allez perdre la cible là-bas, j'aimerais bien de... je sais. Pas facile hein. Voilà. Et mon perso, comme il est abruti, il se fait pas du tout repérer en 12 secondes. Voilà, c'est bon. Pas de ma faute, hein, si je m'impatiente, je vais aller vite et... du coup, je me fais repérer comme un débilos. Ah là, pour le coup, il m'a pas vu. Là, ça c'était discrétion. Allez, allez, dépêche-toi. Ah, il fait demi-tour. Il m'énerve quand ils font ça, c'est des déplacements tellement pas logiques. Mais à quel moment dans la vie tu décides de faire demi-tour en plein milieu pour au final refaire un autre demi-tour pour retourner à l'endroit que tu dois aller? C'est pas logique. Allez là. Ah puis il se retourne tout le temps. Plus parano tu meurs. Et en plus elle est en train de retourner au même endroit quoi. Hop, je le vois à travers la fenêtre là. Voilà, parfait. Regardez ce déplacement logique, il est rentré de l'entrée à côté pour ressortir de celui-là. Tu pouvais pas aller tout droit, t'avais trop la flemme mec. Mais ça rend la phase surtout beaucoup plus... casse bonbon. Et voilà, il revient sur ses pas, le truc non logique. Putain, mais fuck you. Mais en vrai, je me fais tellement repérer déjà. Mais regarde, oh, putain. Je vous ai déjà dit que je vais les filatures. Alors si vous avez déjà joué au jeu, que vous appréciez ça, bah bravo à vous parce que putain. Vous êtes patient. Ah oh, putain, mais c'est un truc de fou, il se retourne toutes les deux secondes quoi. Attends, on dirait moi qui vérifie si j'ai bien fermé la porte tous les soirs quoi. Oui, parce que je vérifie si je ferme trois fois la porte. Trois fois si je ferme bien la porte. Bah vas-y, allume-toi une clope, hein, c'est pas comme si on était pressé, connard.
m'as pas vu, t'as pas vu un homme suspect en train de te suivre. Ouais, qui nous sait quoi, je sais pas quoi. Allez, allez, allez. Allez, j'ai pas envie de recommencer du début en plus là. On vient de faire le tour inutilement, on vient de retourner au même endroit quoi. Là on vient peut-être de faire 10 minutes de filature pour retourner au point de départ, c'est beau hein. Les gars, si vous voulez faire durer le jeu, déjà le jeu est assez long. Donc vous n'avez pas besoin d'ajouter 20 minutes de filature quoi. Ah, vraiment un sacré point négatif ça. Allez, mine-toi s'il te plaît mec. Le pire c'est que je me rappelle il est où le labo secret, je pourrais tellement y aller maintenant. C'est un peu frustrant. Allez, mène-toi Michel. Ah, vous êtes en train de le perdre, oui. Oh là là, mais le gameplay somnifère quoi. La musique d'ascenseur serait vraiment pas mal, j'avoue. Attends, je me cache derrière la voiture, tu vas plus me voir. C'est quand même triste d'être un PNJ dans un jeu des fois. Non mais au moins j'ai donné un tuto si vous voulez donner un gameplay somnifère. Snake a donné un gameplay somnifère sur Far Cry 5 avec la pêche. Bah là vous faites un gameplay somnifère avec Judgment. C'est parfait, ça marche très bien. Bon là tu surveilles quoi? Tu surveilles le truc électrique là?
Le scooter t'a mal parlé peut-être. Ouais, je comprends. Ah, les scooters, c'est plus ce que c'était aujourd'hui. Putain, je suis obligé de meubler parce que cette phase est chiante, quoi. C'est quand même pas mal, hein. Vous êtes conscient là, sur la droite, vous êtes conscient qu'on est revenu au même endroit là. Il vient de faire le tour. Là on fait le tour depuis... Ah, il court. Déjà c'est une bonne chose. Voilà, on vient de faire un tour de quartier là, en fait. Parce qu'on s'est dit chez les développeurs, ah, on va faut meubler. J'ai juste ma tête qui dépasse mais à part ça c'est pas très grave. Mais je me rappelais qu'il se mettait à courir ce couillon. Là, je crois qu'il va partir à droite cette fois-ci. Voilà. Oh là là, l'épisode 50 sera l'épisode de la chiantitude. Hein. Moi qui pensais finir le chapitre sur cet épisode, non, je vais le faire sur le prochain du coup, parce que... On vient de perdre 20 minutes avec leur connerie là, de filature à la con. Ah, ça y est, on est enfin arrivé. Ah. Mon dieu, mon dieu, mon dieu, mon dieu. T'as 42 minutes quoi, j'aurais pu finir l'épisode en une demi-heure s'il fallait, mais non. On a tapé 20 minutes de filature. とっくの昔に潰れたラブホだよ。秘密の人体実験をするにはおあつらい向きだね。俺だ、カイトさん。場所分かったか。それっぽい建物を見つけた。これから中に入ってみ。気をつけろよ。 行こう。行こうか。 Voilà, on va infiltrer Monsieur Lee. C'est très très bizarre dit comme ça, mais c'est pas grave. Bon, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à laisser un pouce bleu, un commentaire, à partager la vidéo. Je suis désolé d'avoir un peu ragé, mais là, cette filature m'a vraiment bien gavé. N'hésitez pas à laisser un pouce bleu, un commentaire, à partager la vidéo. Je viens de le dire, mais c'est pas grave. Et on se retrouve très vite pour le prochain épisode. Salut à tous, portez-vous bien.